Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы жәларбжьаратәи аконкурс рыларҳәеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ицахьеит. Раԥхьа уи аҽалархәразы ажәалагалақәа ҟазҵаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт, аха акомиссиа аилатәараҿ иалырхыз апроектқәа хԥа роуп. Убарҭгьы ирыгу маҷым ҳәа иԥхьаӡаны рыдкылара мап ацәыркит. Избанзар, абаҟа ианыԥшуазароуп иара идоуҳа дызнысыз аҭоурыхтә мҩа. Арҭ ахырхарҭақәа зегьы аскульпторцәеи асахьаҭыхыҩцәеи русумҭақәа рҟны иаарԥшымхеит. Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа ргәаанагара рҳәан, убыс иҳаӡбеит, иара апроектқәа иҵегь аус рыдулартәуп, насгьы ҳара убыс иҳаӡбеит, аҿыц аконкурс ауаа ирылаҳҳәоит. Иӡбатәу зҵааран иаанхоит Владислав Арӡынба ибаҟа ықәдыргыларан иахьыҟоу ахақәиҭра ашҭаҿы ибылны игылоу аиҳабыра реилазаара ахыбра. Избанзар, макьана еилкаам иара ареконструкциа зыҟарҵо, мамзаргьы идырбго. Уи азҵаара аныӡбахалак анаҩсоуп еиҳа ианымариахо Аԥсны актәи ахада ибаҟа аҟаҵарагьы. Иахьа Аԥсны игылоу абаҟақәа зегьы иаарылҳәҳәо иҟалароуп. Иаарылҳәҳәо иаанагаӡом ауарала ҭбаарала мацара. Ҩнуҵҟала иагәылоу, иара аепоха аныԥшуа, аамҭа аныԥшуа, аԥсуа хаҿра аныԥшуа, ахықәкы аныԥшуа азҵаара абас иқәыргылатәуп. Имҩаԥысыз аконкурс аҟынгьы иаабеит ицәгьамыз аусумҭақәа, аха ажәларгьы, иахәаԥшцәагьы, аҟазара иазааигәазгьы, иазааигәамызгьы, зегьы-зегьы еицҿакны ирҳәоз Владислав иҵакыра иҵанакуа ҳмилаҭ рҿаԥхьа, аҭоурых аҿаԥхьа, абри иҵегьгьы изынԥшуа, иҵегьгьы иҭбааны, ихы-иҿы гәылҭәааны изынԥшуа абаҟа ҳҭахуп ҳәа ауаа ирҳәаз ахаҵгылара, сара исҭахуп уаҵәы иҟазҵогьы убри ахаҵгылара арҭар. Акы, ари абстракттә форма еиҳа иаҳҳәап, уажәы Амиран Адлеиба иҟаиҵаз ани афакел кны, амца кны, ус азнеира, уи акы. Уи, нас, уигьы акы дахәаԥшны иҟаиҵеит, аҭоурых, ауаҩы ихы ахьниҵеит ажәлар реидкылара, реиқәырхара. Уигьы акы, аха ауаа ирҭахуп, уигьы иашаны ирҭахызар ҟалап, иара иуаҩышьа, Владислав ду, ихатәрара, иԥшра исахьагьы убри еиҳа аԥыжәара аманы. Уи аҿы иаанымгылар сҭахуп сара, агьырахьгьы аҭоурых аганахьалагьы еидкыланы, иҵауроу, шәынтәны ишәаны изаны инагӡатәу зҵаароуп ари абаҟа. Иахьа аицәажәара имҩаԥысуаз ианыԥшит убас азнеира ԥыжәара шарҭо аӡәгьы уаҵәашьҭахьгьы. Саргьы убри даара сгәы иахәоит. Акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит, ҳазҭало амза аҽеиҩшамҭазы аҳәынҭқарратә амонументалтә комиссиа аилатәара шымҩаԥгахо, усҟан ауп Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы аконкурс ҿыц анрылаҳәахо. Уи рхы аладырхәырц рылшоит Аԥснытәи аҳәаанырцәтәи асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.